simeira agora 26 to'o 27 agora fulan Maiu ne'e nia laran, bele ona finaliza ona para ita sai hanesan membru permanente ba iha ASEAN nian. Ida-ne'e di'ak tanba ita tama ona membru permanente, ha'u fiar katak ita-nia ekonomia sei sa'e maka'as. Importante maka ita hotu-hotu, la'ós governu de'it, tantu ne'e husi sosiedade sivíl, partidus polítikus iha governu laran ka iha parlamentu, ita tenke mai ho vizaun ida. Ita mai ho vizaun ida, tanba hanesan esperiénsia be ha'u haree ba iha parte sira husi Indosina liuliu. Sira-nia ekonomia haksoit maka'as. Laos, Kamboja de'it, Vietnam maka'as, Laos maka'as, tanba sira hotu-hotu mai ho konsiénsia katak uluk ita sofre, agora tempu to'o ona para ita-nia povu ne'e tenke iha, hetan ekonomia ida ke sustentável para bele moderniza ita-nia nasaun ne'e para di'ak liután, para ema hotu-hotu iha mundu ne'e mós bele mai hanesan vizita ita-nia rai, bele tau sira-nia osan iha ita-nia rai. Ida-ne'e hanesan di'ak. Ita bele iha diverjénsia, mas diverjénsia di'ak liu tau iha kotuk. Ne'e tanba sira lakohi sira mós nune'e. Ita bele diverjénsia, mas sé mak tenta atu hakarak fali, fahe fali rai ida-ne'e, ne'e sira nunka atu permite.